Aliana, dili ko mosugot nga magbulag ta. Muna, Cardo. Kay, manyakis mo gud ka. Gamay na gani kay kagabas. Ingon anir ka lang, Ikaw pa'y kabalumang babayi. O karon, unsay imong maingon? Dili ba ka maulaw na? Pero Aliana, wala man gunang babae. Unsay wala? Kaklaro adto nasakpan kay ka? Kanang imo ang gamay nga gabas. Misulod sa dako kay pagkapuswang. Tapos pa ingon ka karon. Wala. Kalami, ragi ka nimo. Sus na. Ikaw pa'y pahambog-hambog ha? Mura ba pug dako kay nang imo ang gabas? Amol ra ba kaayo? Wala pa'y bae-bae. Gitayan na. Mura ba ka dakaog? Butsoy? Unta pa sa iloon ko nimo Aliana. Wala man ginako tutuyo nga makagabas ko sa lain. Mahitungod kay kinahanglan na kaayo. Tapos ako lang gitisting kung modulot ba gyud. Aliana, untay mo kung pasayloon. Unsaon man jud na kinahanglan naman jud kaayo. Mao to, midulot man pud siya. Abi nimo sa tinod lang Cardo no? Mapasaylo na ko ng imo ang sala. Ang dili na ko mapasaylo, kanang gamay kaayo nimo nga gabas. Gamay na lang gani kay kagabas, mao pa og performance. Di pa ka balamutila, luya pagliho. Sus, wala. Di ko satisfied. Magburat ta Cardo.